Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Amma ba'd. <coughs> Ikhwani fid din rahimakumullah. Di antara faktor pendorong terbesar agar bersemangat belajar ilmu syar'i adalah ikhlas dan jujur kepada Allah Subhanahu wa taala dalam belajar. Ya, keikhlasan dan jujurnya niat dalam belajar. Dua resep ini adalah obat hati yang lebih bermanfaat dari obat-obat lainnya. Ketahuilah bahwa Barang siapa niat belajarnya ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala dan jujur kepada Allah, dia yang dengan ilmunya tidak menginginkan pujian, sanjungan, jabatan, ijazah dan kenikmatan duniawi yang fana, maka Allah akan memberinya taufik untuk belajar. Allah akan membantunya menguatkan tekadnya untuk belajar dan mendapatkan ilmu. Orang yang ikhlas ini bagaikan seberkas cahaya dan api yang menyala untuk meraih ilmu. Semangat dan keseriusan belajar yang ikhlas adalah semata-mata ya untuk mencari ridho Allah. Karena ilmu syar'i merupakan hibah atau pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak akan mencampakkan dan memberikannya kecuali kepada hamba-hambanya yang ikhlas. Karena merekalah yang berhak membawa kemuliaan yang besar ini. Merekalah yang memiliki keahlian untuk menyebarkannya, mendakwahkannya dan mengamalkannya. Allah Subhanahu wa taala juga memerintahkan kita untuk ikhlas beribadah hanya kepadanya semata bukan kepada selainnya Allah berfirman wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lauddin hunafa padahal mereka tidak disuruh kecuali supaya menyembah Allah dengan memurnikan ketatan kepadanya dan dalam menjalankan agama yang lurus Belajar ilmu syar'i adalah ibadah yang paling agung dan paling utama di sisi Allah Subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahwa menuntut ilmu syar'i selain karena Allah merupakan salah satu dari dosa besar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ta'allama ilman mimma yabtaqahu bihi wajhullah, la ya'lamuhu illa yusiba bihi 'ardam ad-dunya, lam yajid arfal jannah yawmal qiyamah." Siapa yang belajar ilmu yang seharusnya ia niatkan untuk mencari ridha Allah, namun dia tak belajar kecuali untuk mendapatkan nikmat dunia, maka ia tidak akan mencium bau surga pada hari kiamat. Dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tata'allamul al ilma litubahu bihil ulama'." au tumaru bihi wala litaj tariu bihil majalis faman faala zalika fannarun janganlah kalian belajar ilmu untuk bermegah-megahan dengan ulama atau untuk mendebat orang bodoh atau untuk menyombongkan diri di majlis. Berang siapa melakukannya, maka neraka berhak untuknya. Para ulama salaf sangat menganjurkan untuk ikhlas ketika menuntut ilmu dan mewanti-wanti belajar untuk selain Allah. Ali bin Abi Thalib berkata, "Wahai para penuntut ilmu, amalkanlah ilmu kalian karena akan datang sekelompok orang yang mempunyai ilmu, tapi ilmu mereka sebatas dadanya. Ketika sendiri, mereka berbeda ketika ramai. Amalnya berbeda dengan ilmunya. Duduk membuat lingkaran, saling membanggakan satu dengan lain. Hingga seorang, hingga seseorang akan marah ketika, kepada teman duduknya apabila ia duduk dengan orang lain. Amal-amal nah. mereka di majlis tersebut tidak akan naik ke hadapan Allah. Hamad bin Salamah mengatakan, Barang siapa yang belajar hadis untuk selain Allah maka ia telah tertipu. Orang-orang bertanya kepada Sufyan as-Sauri, siapakah manusia itu? Maka beliau menjawab, yaitu ulama. Beliau ditanya lagi, siapakah raja itu? Beliau mengatakan orang zuhud. Kemudian beliau ditanya lagi, siapakah orang yang paling rendah? Ya, orang yang paling hina. Beliau mengatakan orang yang menulis hadis dan mencerimakan dengannya. Israel bin Yunus mengatakan, barang siapa belajar ilmu syar'i karena Allah, maka ia akan mulia dan bahagia dunia dan akhirat. Barang siapa yang mempelajarinya karena selain Allah, maka akan merugi dunia dan akhirat. Seandainya engkau bertanya kepadaku Bagaimana saya bisa ikhlas kepada Allah ketika belajar ilmu syar'i? Maka saya akan mengatakannya, ya saya akan menjawabnya dengan mengatakan, dengarkanlah perkataan Imam Ibnu Jamaah yang menjawab pertanyaan Anda. Beliau mengatakan, baiknya niat dalam belajar bila bertujuan untuk mencari ridha Allah, untuk mengamalkannya, untuk menghidupkan syariah, untuk menyinari hatinya untuk membersihkan batinnya untuk dekat dengan Allah pada hari kiamat untuk mendapatkan apa yang dipersiapkan bagi pemilik ilmu berupa redot Allah dan keagungan ilmu dia tak belajar untuk tujuan-tujuan dunia seperti mendapatkan jabatan, kehormatan, harta dan berbangga-bangga di hadapan kawan atau untuk mendapatkan pujian dan penghormatan di majlis dan lainnya Ketahuilah semoga Allah meramati kita Sesungguhnya sejauh mana kejujuran kita kepada Allah Dan keikhlasan kita dalam belajar Maka seluas itu pula hafalan dan pemahaman kita Ibn Abbas mengatakan Seseorang bisa menjaga ilmu seukuran dengan niatnya Abu Yusuf mengatakan Wahai kaum Berharaplah dengan ilmumu keriduan Allah. Sesungguhnya saya tak pernah duduk di sebuah majlis dengan niat agar dipuji melainkan ketika saya turun saya akan dihina. Kemudian dengarkan perkataan Syekh Asau Syaukani yang menguatkan hal ini. Beliau mengatakan, sesungguhnya baiknya niat dan ikhlasnya amal sangat berpengaruh dalam menghafal ilmu, memahami dan bersemangat mencarinya. Barang siapa tujuh belajarnya terbalik atau dibebani banyak tuntutan dan keinginan Maka hendaknya dia menyadari bahawa dosa telah menimpanya Karena ketidakikhlasannya Atau itulah ujian baginya untuk mengetahui sejauh mana kesabaran dan ketabahannya Setelah itu ia akan dilimpahi segudang kebaikan dan pemberian Sufyan Asawari mengatakan Saya tak pernah mengobati sesuatu melebihi terapiku terhadap niat Ibnu Qayyim mengatakan, ya, beliau menambah penjelasan tersebut, pencapaian cita-cita yang tinggi tergantung kemauan yang tinggi dan niat yang suci. Barang siapa kehilangan keduanya, maka dia tidak akan bisa mencapainya. Apabila memiliki niat yang suci, seorang hamba akan menempuh jalan yang mengantarkan ke sana. Niat akan menentukan jalan dan kemauan akan mengantarkan pada tujuan. Apabila niatnya baik, ya, apabila niatnya tidak baik, maka jalan yang ditempuh tidak akan mengantarkannya. Permasalahannya tergantung pada kemauan, kemauan dan niatnya dan keduanya adalah tujuan dan jalannya. <tuh> Apabila anda bertanya, apakah orang yang merasa tak ikhlas dalam belajar sebaiknya meninggalkan belajar dan berpaling dari mendapatkan ilmu itu? Jawabannya Tidak dan seribu kali tidak. Solusinya adalah bersungguh-sungguh dan memaksa dirinya untuk ikhlas kepada Allah. Dia wajib berusaha memperbaiki niatnya dan membersihkannya dari kotoran. Walaupun sulit pada awalnya, namun jika Allah mengetahui kejujuran hambanya dan semangatnya untuk mengikhlaskan amalnya karenanya, maka Allah akan memudahkan jalannya. Allah akan membantu dan memberikan taufiknya Adapun orang yang meninggalkan belajar karena tidak bisa ikhlas kepada Allah, maka itu adalah tipu daya setan dan bisikan iblis yang harus dijauhi dan harus ditinggalkan. Demikianlah semoga bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.